Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula-kula Habar Banua sabarataan, mangawani bubuhan pian pulang di Ahad kamarian lawan ulun Aziza wan jua Nita. Hari ini kita handak banyak menyampaikan berita nang semingguan ini sudah anu jelas sudah terangkum. Inggih, bujur. Nang sudah kita jalani nang kaya itulah supaya bubuhan pian kada tertinggal habar-habarnya di banua kita Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula mudahan Habar Banua ni kawa tarus maramii bubuhan pian lah, mahibur bubuhan pian jua lawan habar-habarnya wan jua kita kedatangan narasumber spesial. Nang kaya episode-episode sebelumnya jua, hari ini kita handak bamadihinan. Ya, bujur. Nah, karena madihin ini kan salah satu budaya lisan Banjar, ya kalo, urang banua. Nah, yang harus jua tarus dilestariakan. Nah, kita hari ini kedatangan buhan pemadihinan milenial. Nah, madihin milenial lah. Mungkin bubuhan pian jua sudah pinandu sabarataan lah, rancak banar mangawani kita di acara-acara di banua ngini sampai kaluar jua sakalinya, Nita ai. Nah, jadi gasan bubuhan pian yang panasaran, hadangi dulu. Manginum kopi dulu, mawarung dulu lah. Kawani kami badua sampai akhir kaina. Nah, intinya bubuhan pian jangan kemana-mana, tetap kawani kami di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan Babahasa Banjar. Oke, kula-kula sabarataan. Nah, sesuai lawan janji kita ya kalo, sebelum kita bapandiran, kita handak menyampaikan dulu informasi atau habar-habar nang semingguan ini sudah terjadi di banua. Nah, ini habar nang panambayan ada apa, Nita? Habar nang panambayan ini hanyar aja semalam ya kalo, di tanggal 1 Oktober kita itu merayakan ngarannya Hari Kesaktian Pancasila, Jahai. Jadi ujarnya ini gasan maningkatakan rasa nasionalisme kita nih lah di Hari Kesaktian Pancasila. Masyarakat ini diingatakan, Jahai, pentingnya menjaga ideologi bangsa. Ya, bujur banar. Nah, jadi masyarakat diharapakan ini kada hanya mengganang peristiwa sejarah aja, tapi jua mengamalkan nilai-nilai Pancasila dalam kehidupan sehari-hari. Nah, kayak apa informasinya atau habarnya, langsung aja kita umpati. Paringatan Hari Kasaktian Pancasila nang jatuh satiap tanggal 1 Oktober diparingati dengan hikmat di halaman kantor Setda Provinsi Kalimantan Selatan ulih aparatur sipil nagara di lingkungan pamarintah Provinsi Kalimantan Selatan. Mumintum ngini gasan managasakan baasa kumitmin terhadap ideologi nagara wan mahormati jasa bubuhan pahlawan. Sekretaris Daerah Provinsi Kalimantan Selatan, Muhammad Syarifuddin mangatakan manakanakan mumintum Hari Kasaktian Pancasila adalah upaya mamastiakan Nagara Kasatuan Republik Indonesia tatap kokoh. Kalawan ganarasi anum jua diingatakan supaya kada malupaakan sajarah parjuangan bangsa. Malalui paringatan Hari Kasaktian Pancasila, rasa nasionalisme di kalangan ganarasi anum kawa sasain maningkat. Sarta paringatan ngini mangariau sabarataan lapisan masyarakat, matan kalangan pajabat sampai palajar, kada hanya mangganang paristiwa sajarah tatapi jua mangamalakan nilai-nilai Pancasila dalam kahidupan sahari-hari gasan manjaga kautuhan bangsa. Nah, kula-kula, itulah tadi habar sudah pian umpati mengenai Hari Kasaktian Pancasila nih, Nita lah. Mudahan kawa tarus kita tarapakan nilai-nilainya dalam kehidupan sehari-hari. Kula-kula, kita balik pulang ke habar yang selanjutnya. Ini mengenai katam jagung Polda Kalsel bertambah banyak ujarnya, kula ai. Jadi katam jagung nang katiga tahun ngini lah di Tanah Basah Jalan Gubernur Syarkawi, Pal 17, Kecamatan Gambut, Kabupaten Banjar, kulihi labih pada 700 ton. Nah, liwar banyak banar, inggih. 700 ton jagung kula lah gasan parsadiaan makanan. Nah, hasil katam jagung ini langsung diunjuk ka Bulog gasan kaparluan makanan dairah di situ jua. Kita umpati kayapa habar hatamnya, ini gasan bubuhan pian. Kepolisian Daerah Kalimantan Selatan mangatam jagung pulang di Tanah Basah Jalan Gubernur Syarkawi, Pal 17, Kacamatan Gambut, Kabupaten Banjar. Katam ngini manandaakan batambah banar wayah katam katiga tahun ngini, baik kebagusannya maupun jumlah jagungnya. Hasil katam jagung sampai lebih pada 700 ton, bukti babanyak ditanding lawan kataman sabalum ngitu. Maskipun manandaakan babanyak hasilnya, penanaman jagung di tanah basah nang kaya di Kalimantan Selatan ada masalah jua, mulai ukuran kamasaman tanah sampai gawian kada bamasin marga di tanah basah. Kapala Pulisi Daerah Kalimantan Salatan, Bapak Irjen Pulisi Rosyanto Yuda Hermawan mamadahakan wayah katam nang katiga ngitu kalihatan banar babanyak, baik jumlahnya maupun luas tanah nang ditanami jagung. Panambahan ngini barakat kekompakan bubuhan nang taumpat dalam manggawinya. Usaha ngini khusus gasan panambahan tanah seluas 12.000 hiktar, nang sakitar 900 hiktarnya sudah ditanam. Selain ngitu, Gubernur Kalimantan Selatan Bapak Muhidin mamadahakan pamarintah provinsi mandukung banar gawian ngini, lawan sudah mangirimakan empat buting alat katam jagung gasan Pulisi Kalimantan Selatan. Hasil katam jagung ngini pacangan dibagi-bagi gasan mancukupi kaparluan dairah, nang utamanya ialah mancapai target kaparluan Bulog sabanyak 9.500 ton satahun. Diharapakan lawan bamamacam model hanyar wan karjasama nang tatarusan, hasil katam jagung di Kalimantan Selatan kawa tatarusan batambah sampai kataman kaampat wan satarusnya. Kula-kula sabarataan, nah hanyar dua habar nang kami sampaiakan bubuhan pian. Jangan kemana-mana ya kalo. Inggih, tetap aja jua setia lawan kami berdua di sini ya kalo mahadangi habar-habar nang selanjutnya. Jadi langsung aja kita imbah ini babulik pulang tetap di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula Habar Banua sabarataan masih mangawani pian lah, kami handak mahabarakan habar-habarnya nang terjadi di Banua Kalimantan Selatan. Bubuhan pian masih satia jua mangawani kami karena kami handak mahabarakan apa habarnya lagi nih, Ta? Ini habar nang selanjutnya mengenai ekspor. Nah, ini ada kapiting bakau lawan iwak arwana nang diekspor, jajahai. Jadi lo, ujar Balai Karantina Hewan, Iwan wan Tumbuhan di Kalimantan Selatan ini malapas ekspor sekitar 7.174 ikung kapiting bakau ka Cina. Nah, wan jua iwak arwana ka Singapura. Barang nang diekspor ini sudah melalui prosedur karantina nang sesuai. Jadi termasuk pemeriksaan jua kesehatan wan komoditas nang dinyatakan layak ekspor. Nah, berarti kapiting bakau lawan banar lah. Iwak arwananya sudah anu ekspor aja ke Cina. Sudah lah, keluar kita pulang nih. Kita pulang, iya. Langsung aja nah kita umpati habarnya. Balai Karantina Hiwan, Iwan wan Tumbuhan Kalimantan Selatan malapas ekspor komoditas Kalsel kapiting wan iwak ka luar nagri. Komoditas iwak arwana wan kapiting bakau ngini diekspor bubuhan palaku usaha lukal. Saparti iwak arwana hidup sabanyak 30 ikung tujuan Singapura, wan kapiting bakau hidup sabanyak 6.928 ikung tujuan Cina. Salain ngitu, palaji sigar wan iwak demersial sabanyak 216 kilugram dengan tujuan Malaysia. Palapasan ekspor ngini barlangsung di Terminal Logistik Bandara Internasional Syamsudin Noor di Banjarbaru. Kapala Balai Karantina Hiwan, Iwan wan Tumbuhan Kalimantan Selatan Erwin A.M. Dabuke mangataakan, ekspor matan talu parusahaan ngini sudah malalui prosedur karantina nang sasuai, tarmasuk pamariksaan kasihatan wan komoditas dinyataakan layak ekspor. General Manager PT Angkasa Pura Indonesia Bandara Internasional Syamsudin Noor, Stepanus Melias Wardana mangatakan, pihaknya sangat mandukung marga matan sisi fasilitas terminal kargo wayah ini sudah mancukupi gasan kagiatan ekspor. Samantara eksportir kapiting bakau, Faisal mangatakan kapiting nang diekspor diambil langsung matan nalayan di pasisir Tanah Bumbu wan Aluh-Aluh Kabupaten Banjar. Dangan sasain tarbukanya gasan baekspor komoditas unggulan saparti kapiting bakau wan iwak arwana, diharapakan kawa maningkatakan produksi matan palaku usaha parikanan di Kalimantan Selatan. Kabarhasilan ngini jua manjadi motivasi gasan palaku usaha lain supaya mamparluas jangkauan pasar sampai ka tingkat global. Nah, kalau tadi itu ada iwak arwana nang diekspor ke Singapura, ujarnya mah ini ada iwak-iwakan jua lah. Jua, Nita ai, tapi ini iwaknya maulah lapar pang. Maulah lapar lah. Iwak Banjar, iwak samu kula ai. Jadi ini iwak samu ni tampil canggih pas lomba makanan Banjar ujarnya. Inggih, amunnya iwak samu ni kada kalah jua ditandingakan lawan makanan khas kita nang lain lah. Jadi makanan daerah Banjar kula lah, iwak samu itu umpat tampil wayah lomba makanan Banjar lawan bungkusannya nang canggih wan jua bamamacam rasa model wayah ini. Disurung ulih pelaku UMKM matan Desa Karang Intan kula lah, iwak samu ini jadi bukti bahwa makanan kampung itu kawa jua basaing wan manarik salira bubuhan wayah ini. Langsung taliur. Makan. Ih, katuju banar. Ini iwak samu nang halus-halus tuh kula. Batu ada baras-barasnya. Ini asin-asin nyaman kaya itu lah, Nita lah. Inggih, kita itihi dulu habarnya gasan bubuhan pian. Makanan dairah Banjar, iwak samu umpat baadu wayah lomba makanan Banjar nang diadaakan ulih pamarintah dairah. Diadakan ulih palaku usaha mikru kacil wan manangah atawa disingkat UMKM matan Disa Karang Intan, iwak samu didatangakan sabagai wadah pameran makanan kampung nang salawas ngini hanya ada di pasar kampung. Lawan bungkusan nang canggih, samu papuyu kawa manarik parhatian pangunjung lomba. Lawan bahan utama iwak papuyu, iwak samu ngini tampil lawan bamamacam rasa, mulai rasa asli, katumbar, sampai padas, manandaakan makanan dairah pun kawa tampil canggih atawa kakinian. Samu papuyu canggih matan Disa Karang Intan jadi bukti makanan dairah Banjar baisi daya tarik harat wan kawa diulah wan dijual babanyak. Diharapakan makanan ulahan nang kaya iwak samu wayah lomba ngini kawa manambah semangat maharagu budaya makanan kampung, sakaligus manambah panghasilan masyarakat malalui UMKM. Nah, kula-kula sabarataan imbah habar nang paiwakan-paiwakan tadi ya kalo, imbah ini ada pulang habar nang lain ya kalo. Jadi jangan kemana-mana bubuhan pian, tatap aja menontoni kami di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula, Habar Banua masih mangawani bubuhan pian wan ulun Azizah wan Nita jua lah. Bubuhan pian masih satengah nah habarnya kami sampaiakan. Sadikit lagi imbah itu kita bapandiran pulang lah lawan narasumber kita. Nah, kita malanjutakan pulang Nita habarnya. Inggih, jadi ini habar sagan bubuhan pian nang samalam kada lulus seleksi CPNS. Nah, jadi ujarnya ada sebanyak 6.420 ikung pegawai di lingkup pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan ini nang kada lulus seleksi CPNS wan jua P3K tahap 1 wan 2 cagar diusulakan menjadi P3K paruh waktu ujarnya. Jadi pada tanggal 1 Oktober 2025 samalam ya kalo, Badan Kepegawaian Daerah BKD Provinsi Kalimantan Selatan ini pacang mausulakan paangkatan P3K paruh waktu ka Kementerian Pan RB Republik Indonesia. Nah, habar nang sigar banar nih sagan bubuhan jua lah. Jadi masih ada kasempatan gasan nang kada lulus. Nah, langsung aja kita umpati habarnya. Sabanyak 6.420 ikung pagawai pamarintah Provinsi Kalimantan Selatan nang kada lulus saleksi CPNS wan P3K tahap 1 wan 2 cagar diangkat manjadi P3K paruh waktu. Menurut Kepala Bidang Pengadaan, Pemberhentian wan Informasi Kepegawaian BKD Provinsi Kalimantan Selatan, Satya Wirawan, Pamarintah Provinsi Kalimantan Selatan malalui BKD melakukan validasi wan rekap gasan bubuhan pagawai Pemprov di masing-masing SKPD nang kada lulus CPNS wan P3K tahap 1 wan 2 gasan diangkat menjadi P3K paruh waktu. Sebanyak 6.420 ikung sudah diminta malangkapi barkas wan kamudian dikumpulakan gasan diusulakan ka pihak Kemenpan RB supaya ditindaklanjuti. Samantara ngitu, gasan pagawai P3K tahap 2 nang hanyar lulus kada kawa lagi cagar manarima nomor induk P3K cagaran disahkan gubernur. Satya Wirawan menambahakan, gasan pagawai nang rasmi menjadi PNS wan P3K atawa P3K nang paruh waktu, tatap menjaga profesionalitas bagawi wan tatap mengabdi kalawan masyarakat wan dairah di satuan karja masing-masing. Nah, kula, itu tadi habar nang sigar banar sagan bubuhan pian nang kada lulus CPNS. Amun nang ini habar yang sigar, nang fresh banar, sagan calon-calon pengantin jar. Nah, calon-calon pengantin kita lah, gasan bubuhan pian nang apa yu? Wayah belakangan ngini nih rami banar tapuk sakinah kaya itulah kula. Nang mana ini habarnya jua mengenai tapuk sakinah nih ternyata kada sekadar tren semata haja ujarnya lah. Tagal tapuk sakinah ngini jua baisian makna kula ai. Maknanya jua mandalam dalam satiap tapuk wan garakan sarta lirik nang disanandungakan. Nah, makna wan tujuan apa nang dihadirakan dalam tapuk sakinah ngini? Kita itihi habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Garakan wan lirik sanandung yel-yel tapuk sakinah ngini sasain familiar di talinga masyarakat imbah booming wan viral di barbagai platform media sosial. Tahulah pian, tarnyata kasadarhanaan garakan tapuk tangan bairama dengan malafalakan yel-yel ngini sarat makna wan tujuan, khususnya gasan calon pangantin wan pangantin nang usia parnikahannya 1 sampai 5 tahun. Dijalasakan Ketua Tim Kerja Kapanghuluan wan Fasilitasi Bina Keluarga Sakinah Kementerian Agama Provinsi Kalimantan Selatan, Zainul Ervan, garakan sadarhana ngini mahadirakan pasan mandalam tantang nilai nang dijunjung tinggi dalam membangun kaluarga sakinah nang jua masuk dalam bimbingan parkawinan binwin gasan calon pengantin. Dengan makna saling cinta, saling hurmat, saling jaga, saling ridho, musyawarah supaya sakinah. Pambalajaran dalam balutan garak wan lirik sadarhana ngini ditunjukakan supaya nyaman diingat, wan jua baisian harapan tujuan mandalam supaya manurunakan jua angka parcaraian. Kaya apa? Gasan pian calon pangantin, sudahlah mamahami wan hafal tapuk sakinah? Kada sakadar hafal garakan haja, tagal jua paham wan kawa maaplikasiakan nilai wan makna dalam tapuk sakinah. Rini Mulyana, Sugiati, TVRI, Kalimantan Selatan. Pina rami banar Jijah lah tapuk sakinah tadi ya. Inggih, nang kaya apa tadi? Berpasangan. Berpasangan, berpasangan. Kita ingin mulai jua. Nah, ini kita belajar jua ya kalo Jah, sagan calon pengantin ya kalo. Nah, nang habar selanjutnya nih jua mahimungi jua Jah. Jadi ada Animal Rescue Banjarmasin, ujar ini menampilakan hewan-hewan atau binatang-binatang. Nah, ujarnya ini bamamacam binatang ditampilakan oleh tim Animal Rescue Banjarmasin. Jadi ujarnya kada hanya menarik perhatian anak-anak balita aja, tapi jua bubuhan kuitannya. Nah, kada hanya menampilakan wan mempelajari masyarakat jua, dibawai baparak lawan ragam binatang malata wan binatang liar. Nah, wanilah Jah baparak lawan binatang liar? Asal ada nang pawang aja. Asal ada ya kalo, asal ada aja nih kita lah. Amun belum baparak lagi kita maitihi aja dulu nah, datang sini ya kalo, ini anu habarnya sagan buhan pian. Bamamacam binatang malata didatangakan baparak lawan anak balita. Bamamacam kalakuan jua talihat, ada nang takutan wan geli, tapi kada sadikit jua nang wani manjapai malahan manggendongnya. Kada hanya kakanakan, kuitannya gin kada mau kalah maitihi wan mamaraki binatang nang jadi kumpulan tim Animal Rescue. Nang kaya Ibu Laila, nang kada takutan lawan binatang malata ngini. Katua Tim Animal Rescue Banjarmasin, Bapak Dr. Haji Anang Dwi Jatmiko mamadahakan, cara malajari wan mamatuakan binatang malata wan binatang liar ngini adalah kagiatan tatarusan nang digawi buhannya. Kada hanya manampilakan binatang, masyarakat mulai umur anum jua dilajari cara maharagu wan mangawani sarta maatasi binatang liar wan binatang babahaya. Bamamacam binatang malata sampai binatang liar nang jadi kumpulan tim Animal Rescue Banjarmasin ditampilakan mulai bamamacam ular, landak halus sampai binatang halus lainnya. Nah, kula-kula itulah tadi habarnya rami banar lah bubuhan kakanakan jua maitihi Animal Rescue kan tadi ujarnya Nita lah. Mbah ini ada jua habarnya mengenai haul Datu Kabul kula ai. Nah, bubuhan pian handak tahu habarnya, jangan kamana-mana, tetap lawan kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula. Kula-kula, babulik pulang bubuhan pian lawan Nita lawan Jijah. Nah, kami masih jua malanjutakan ya lo, mahabarakan habar-habar nang happening, wah, nang hangat semingguan ngini. Jadi ada habar nang selanjutnya nih, habar apa, Jah? Mengenai habarnya haul Datu Kabul semalam, Nita ai. Inggih. Jadi kula lah, ribuan jamaah datang wayah paringatan haul ka-15 Syekh Mahmud Al-Kabul atawa Datu Kabul. Nah, Datu Kabul ngini dikanal banar lawan kalabihan sidin nang bila bahajat rancak kabul. Sasuai lawan ngaran sidin. Nah, apa bubuhan pian jua semalam mahadiri haulnya kaitu, Nita lah? Karena kan kita nih masyarakat Kalimantan Selatan nih banyak banar lah haulan-haulan nang sama-sama kita kagumi jua. Mudahan kawa dapat barkahnya. Amin. Kita umpati dulu habar nang satu ini gasan bubuhan pian. Pakai angkutan darat lawan sungai, ribuan masyarakat matan bamamacam dairah, baik matan Kabupatin Tapin maupun matan luar Kabupatin Tapin mandatangi haul ka-15 Syekh Mahmud Al-Kabul atawa Datu Kabul di Desa Baulin, Kacamatan Candi Laras Selatan. Syekh ngini takanal lawan sambatan Datu Kabul, kadatangan panziarah ka makam sidin baisi hajat nang bamamacam. Badasar lawan kisah, apa haja nang dihajatakan pacang takabul. Baziarah ka makam Datu Kabul ngitu ada jua nang gasan maambil barkahnya haja. Sampai tahun 2025 ngini, haul Datu Kabul sudah diadaakan 15 kali. Mulai dirasmiakan wayah tahun 2010 lalu, makam sidin ngitu ditangguh sudah baumur 150 tahun. Nah, imbah bahaulan tadi, Jah ai, handak mambawai bubuhan pian barataan di ka Kota Baru. Ka Kota Baru kita. Jauh banar ka Kota Baru ya kalo. Karena di Kota Baru ini ujarnya ada lomba budaya pasisir Kota Baru tahun 2025 semalam diadaakan, Jah ai. Nah, jadi ini diadaakan ujarnya gasan maangkat budaya pasisir nang ada di Kabupaten Kota Baru supaya lebih diketahui oleh masyarakat. Nah, ini lah budaya-budaya di pasisir Kota Baru nih, bujur. Nah, langsung aja kita itihi kayak apa keramiannya di sana. Kamantrian Kabudayaan malalui Balai Palastarian Kabudayaan Wilayah 13 Parupinsi Kalimantan Tangah wan Salatan bakarja sama lawan Pamarintah Kabupatin Kota Baru maadaakan Lomba Budaya Pasisir Kota Baru 2025. Lomba nang diadaakan di siring laut ngini salawas 2 hari, mulai tanggal 26 sampai tanggal 27 September 2025, nang batema Marawat Identitas Manguat akan Generasi. Kapala Balai Palastarian Kabudayaan Wilayah 13 Parupinsi Kalimantan Tengah wan Salatan, Ibu Riris Purbasari mamadahkan, Kota Baru dipilih sabagai andakan kagiatan marga dairah ngini dinilai baisi kasugihan budaya nang didukung kabungasan alam nang manjadiakan daya tarik sing langkaran gasan wisatawan. Tujuan palaksanaan lomba ngini ialah gasan maangkat budaya pasisir nang ada di Kabupaten Kota Baru supaya labih dikatahui ulih masyarakat. Dalam Lomba Budaya Pesisir Kota Baru 2025 ditampilakan seni wan budaya pesisir nang ada di Kota Baru, sekaligus dihibur ulih beberapa bintang tamu. Selain itu diadaakan permainan rakyat, pameran hasil gawian hanyar lawan tema pesisir, lawan jua diskusi mahidupakan budaya pasisir nang manampilakan musik iko-iko bajau Samah Kota Baru. Imbah datang Kota Baru, bajalanan pulang, Jah, ke mana, Jah? Bajalanan ke Kabupaten Banjar, Nita ai. Inggih kula. Jadi bubuhan pian adakah nang suah mandangar ngarannya Pulau Jambunai? Hanyar mandangar. Hanyar mandangar, Nita lah. Sakalinya liwar langkar banar, Nita ai. Ada apa, Jah, di sana? Jadi kula-kula tahulah buhan pian kalangkaran lawan Pulau Jambunai, Desa Bunglai, Kecamatan Aronia, Kabupaten Banjar ngini, kaitulah. Kaindahan padang rumput hijau ka langit biru di atas danau. Nah, gasan bubuhan pian nang pina handak healing, kaitulah. Langsung lah ke situ. Batanang satumat, kaitulah. Ini seolah menjadi lukisan indah nang memanjakan mata banar amun bubuhan pian ke Pulau Jambunai, Desa Bunglai ngini kula ai. Nah, handak tahu nang kaya apa lah langkarnya pulau sauting ini, kita itihi habarnya gasan bubuhan pian. Di intangan Waduk Riam Kanan nang luas, tasambunyi parmata alam nang manawan, Pulau Jambunai. Andakannya di Desa Bunglai, Kecamatan Aranio, Kabupaten Banjar. Pulau ngini baisian pamandangan nang kada biasa wan sajuk, seolah menjadi lukisan hidup nang liwar bungasnya. Bubuhan pangunjung nang datang langsung disambut panorama danau nang mamukau. Banyunya nang bawarna biru kahijauan mamancarakan katanangan bapadu sampurna wan langit biru nang dihiasi awan putih bagumpal. Tagal daya tarik utama Pulau Jambunai kada hanya danau, wayah manjajakakan batis ka tanah, mata pacang tatuju ka pamandangan nang kada taduga. Padang rumput hijau nang luas, di area ngini bapuluh sapi talihat tanang, bagarak bibas saulah kada taganggu wan kahadiran manusia. Kahadirannya justru manambah kasan damai wan alami, mambari nuansa padisaan nang asri di tangah pulau. Pamandangan ngini diabadiakan bubuhan pangunjung sabagai mumin nang langka wan manawan. Salah saikung pangunjung matan Banjarmasin, Ani Mariana, nang mangatahui andakan pamandangan ngini matan media sosial mangaku takjub dengan kaindahan alam wan jarnya pantas didatangi. Salain kaindahan visual, suasana di Pulau Jambunai jua manawarakan katanangan nang ngalih didapati di tampat lain. Jauh matan kasibukan, wadah ngini ideal gasan nang handak malapasakan kalapahan wan manyatu dangan alam. Pulau Jambunai sasain dikanal sabagai destinasi wisata alternatif gasan masyarakat Banjar wan sakitarnya. Dengan kaindahan danau nang mamukau wan padang rumput nang unik, wadah ngini manjadi bukti nyata bahwa Kabupaten Banjar baisian kakayaan alam nang liwar langkarnya, mahadang didatangi wan dinikmati. Liwar langkar banar tadi lah. Bujur. Pulau apa tadi? Jambunai. Inggih, bujur. Mbah ini kita bakunjangan ke situ nih, Ta lah. Inggih. Nah, kalau tadi melihati alam nang pina langkar ya kalo ja, ini melihati anggrek nang pina langkar pulang. Jadi ujarnya ini daya tarik kabungasan anggrek Kalimantan datang dalam. Ada di lomba anggrek bamara. Jadi bamacam-macam model anggrek semalam ini ditampilakan ya kalo di acara hari jadi ke-499 Kota Banjarmasin. Nang mana ini tuh jadi daya tarik wan surga gasan pangumpul wan pecinta anggrek. Nah, dasar bujur. Kawa memanjakan mata banar lah, gasan pecinta anggrek jua. Semalam ulun ada jua melihat habarnya nih, Ta. Ada lah, inggih. Inggih, pas rangkaian acaranya jua rami banar, lomba anggrek ngini. Nang balum sawat ke sana semalam, kawa nah maitihi datang habarnya ngini. Lomba anggrek bamara jadi besi berani wan surga balain gasan pangumpul wan pacinta kambang anggrek. Kagiatan nang dikumpulakan di dairah Banua Anyar Banjarmasin ngini digunaakan pangumpul kambang anggrek matan Kotabaru, Bapa Julkifli. Lawan mandatangakan bamamacam wan model anggrek cangkokan. Acara ngini ujar sidin sing bagusan mambari palajaran wan kasampatan gasan masyarakat supaya batambah tahu lawan kambang anggrek, tautama model anggrek nang tumbuh di dairah Kalimantan. Selain ngitu sabagai cara mantap gasan malastariakan kambang anggrek. Kapala Unit Balai Benih Hortikultura Kuta Banjarmasin lawan jua Katua Panitia Lomba Bamara Anggrek, Bapa Hendra mamadaakan, acara ngini jadi wadah silaturahmi, wadah pambinaan wan pangambangan pamasyarakatan anggrek di masyarakat. Selain malihat langsung, masyarakat jua kawa manukar atawa manambah kumpulan anggrek di wadah nang disadiaakan dalam lomba bamara anggrek. Daya tarik bamamacam anggrek wan cangkokan, tautama anggrek nang tumbuh di tanah Kalimantan ngini nang sing langkaran gasan dilihati. Kada hanya manukar, kita pun kawa kulihi palajaran wan cara maharagu anggrek matan buhan pacinta wan pangumpul anggrek. Kayapa? Apakah bubuhan pian handak maharagu atawa manambahi anggrek ampun pian? Han, kula-kula sabarataan, itu tadi lah habar-habar semingguan. Inggih, nang kami habarakan sagan buhan pian, bujur. Nah, imbah ngini ada apa pulang kita, Jijah? Kita handak bapandiran nih, Ta lah, nang kaya kami padahi di awal lawan bubuhan madihin milenial. Nah, gasan bubuhan pian nang tahu kayapa garang langkarnya jua lah kasenian nang kita bisi ini ampun kita sabarataan, ampun banua kita. Jangan kamana-mana, tatap kawani ulun Aja Wanita jua di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. jua kami menjawabnya. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Pada hari ini kita kembali berjumpa di Habar Banua, acara yang luar biasa. Acaranya nang paling istimewa. Istimewa tentunya bersama kami narasumber berdua yang hari ini sungguh tampan mempesona. Ujar urang Banjar langkar luar biasa. Bersama ulun Syahril nang paling bungas mirip Verrell Bramasta, dan bersama si Fadil mirip tongkang batu bara. Teman ulun di samping bisa sekali bercanda. Verrell Bramasta kada sadar lawan muha, padahal muhanya mirip Uya Kuya. Pada hari ini kita kembali berjumpa dengan host cantik hari ini berdua. Ada Kakak Nita cantik mempesona, sakali tersenyum manis banar senyumannya. Kada ketinggalan dengan jijah di samping saya. Ulun lihat seperti Natasha Wilona. Mudahan habis madihin kawa minta nomor WA. Ya, jadi 08 berapa? Di belakang lah. Oke, pemirsa. Nah, itu tadi langsung dibuka ya kalo kita lawan madihinan, apa namanya, madihin milenial. Wah. Iya, bujur. Ada Syahril lawan jua Fadil. Fadil. Han, kada salah tadi maingatakan ngarannya Farel Inggih, bujur. Iya, 11-12. Lah, kiranya 11-100 tadi tuh. Kayaknya itu pang yang bujur. Itu yang bujur lah. Aduh, kula-kula nah rami banar kita langsung dihibur ya lo lawan madihin milenial kita hari ini. Nah, nang kaya kami janjiakan di awal tadi ya kalo Jah, kita hari ini handak bapandiran masalah madihin karena madihin ini adalah salah satu warisan lisan di banua ya kalo, tapi kayaknya jarang jua kaya itu nah anak muda nang hakun menggawi madihin. Nah, jadi ini salah satu apa yo lah, sesuatu jar urang pahuluan tuh sesuatu yang fresh, han. Nang hanyar. Ya kalo. Si dasar bujur. Iya. Anu lah, anum lah. Inggih, anum banar. Anum banar. Hanya setahun umur ulun. Ulun 5 tahun. Oke, nah. Barataan kita sudah batamuan lawan madihin milenial, mana madihin ini adalah kasenian tutur lah, khas Banjar jua, warisan lisan jua, kaya apa gerang lah di tangannya generasi muda, kaya itu kita handak bapandiran kula-kula ai. Kita sudah lawan Kak Fadil, lawan jua Kak Syahril. Nah, kawa lah gasan bubuhan kami nang awam atau kula-kula Habar Banua nang manuntun di rumah sabarataan handak tahu kaya apa gerang sejarah madihin ini, singkat haja, kaitannya lawan budaya Banjar kaya itu nah. Nah, inggih, bujur banar. Jadi ucapakan dulu terima kasih banyak ya kalo sudah diundang ke sini, luar biasa dipandu lawan apa host nang bungas-bungas. Bujur. Langkar-langkar hari ini. Langkar-langkar bubuhan pian jua lah. Kalau kami ini langkar banar. Langkar banar. Terasa kami aja. Oke. Jadi dasar bujur, jadi bubuhan madihin ini kan asal muasalnya tuh lah ini kan berkembang pada saat apa tuh nang kerajaan Banjar bahari masuk nah Kesultanan Banjar. Kesultanan Banjar. Nah, jadi kan apa namanya pengembangan dakwah Islam jua dahulu tuh kan lawan salah satunya kasenian seni tutur lisan kita yaitu madihin. Nang mana jua singkat cerita madihin ini jua sudah ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda nah oleh UNESCO pada tahun 2014. Nah. Jadi sudah masuk warisan budaya tak benda lah. Jadi mulai zaman wayah bahari itu sudah gasan badakwah, urang manyambarakan lewat madihin. Amun di wayah ini tuh kawa lah sudah jadi kayak pujian, kayak itulah, kayak bahasa nasihat. Iya. Kalau ya tadi ada jua humornya bagayaan. Iya, humornya bagayaan. Artinya kayak banyak berubah dan berkembang jua kah wayah ini tuh, Kak? Iya, bujur banar kayak nang Pak Jijah padahi tadi tuh lah bahwa madihin ini memang asal kata muasalnya diambil dari bahasa Arab. Nang apa katanya tuh? Madah. Madah. Nah, yang artinya puji-pujian. Oh. Atau kawa jua diambil dari bahasa Banjar kita sendiri itu Papadahan. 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 Nah, artinya kan nasihat tadi. Inggih, bujur. Nah, tapi jua bakambangnya waktu, saking wahini kan geliat madihin ngini lebih maju lagi. Jadi anak muda, anak muda kawa mengembangkan madihin ini. Jadi kada hanya seninya di dakwah, ada jua di hiburan. Nah, Tapi jadi tetap mengandung unsur-unsur pesan moral di dalamnya. Oh, inggih. Jadi walaupun ada hiburannya, tetap harus ada pesan moral di dalamnya. Nggih. Tetap ada kaidahnya kayak itulah. Berarti munnya zaman bahari ini madihin ya lo digunakan apa ibaratnya ditunjukakan sagan sambil berdakwah. Artinya pas masa apa namanya berdakwah di hadapan apa ya masyarakat, Masyarakat, lah, inggih. Amun wayah ini berarti sudah banyak berubah lah. Kada sagan berdakwah aja tadi. Kayak ditampilakan di acara-acara biasanya. Rajin di acara apa aja jua? Jujur banyak lah kita lah, kayak di acara pejabat, sampai acara pengantinan, acara ulang tahun, acara Peresmian. seminar. Ini dasar bujur merangkap sabarataan bubuhan pian lah. Ya, karena madihin ini bisa kita katakan kesenian yang paling fleksibel. Karena bisa ditempatkan acara apa dan waktunya bisa kita atur berapa menit pun tampilnya gitu nah. Ya, tergantung panitia ya. Tergantung panitia. Nggak jurang, ampihan. Ampihan lah, maksudnya dasar bujur spontan lah gitu lah. Iya, iya. Oh. Jadi Iya, lisan yang tadi dituturakan tuh berarti spontan sebenarnya atau sebelumnya dikonsep dulu kayak tuh handak apa yang handak dilantunakan? Ada temanya, pastilah. Biasanya kayak apa? Karena madihin ini kan seni tutur kata ya, seni tutur lisan, berarti harus disampaikannya secara lisan ya. Nah, jadi otomatis harus spontan atau improvisasi kata-kata. Oh, mengimprov ja lah berarti lah. Tapi kalau nya handak belajar ya, kalau mungkin bisa batulis jua dahulu. Batulis, imbah itu kan kita cari panggung-panggungnya. Nah, di panggung itu kita belajar improvisasi, semakin banyak panggung ya kalau semakin lihai kah jar urang tuh. Ah, jam terbang jua lah. Jam terbang jua ini. Tapi amun boleh tahu bubuhan pian ini berapa lawas sudah mendalami madihin ngini? Masing-masing kita beda pang lah. Oh, beda-beda. Sebelum bertemu nih jadi sebelum madihin milenial. Bahari masing-masing kah? Inggih, kalau Sebelum bejodoh wahini. Ini berjodoh adalah. Ini lah. Jadi kalau nya ulun pribadi itu pas tahun 2004 sudah kenal madihin ini. Nggih. 2004. Jadi tahun 2008 hanyar mengenal panggung pertama madihin. Jadi lawas dari tahun 2008 lah anggap ya kalau nya ulun sudah mengenal madihin secara panggung nih ya. Nah, kalau nya Padil ini hanya kemarian kah? Hanya semalam belajar. Semalam. Inggih, inggih, inggih. Kawa ai kita imbah ini nih, Iya, kita ai. Belajar jua ya kalau. Jadi kalau misalnya ulun belajar tuh hanya aja sekitar 2000. Yang awal-awal tampil itu 2015-an. 2005 kada hanyar tuh. Kada hanyar jua sih. Kalau dibandingkan lawan sidin, Iya. Oh, ini sudah sepuh, ini Sudah sepuh. Kayak itulah. Kada, jangan jua sepuh. Ngarannya aja madihin milenial lah, mukanya kolonial. Awet muda berarti ya. Jadi pian 2015, pian dari 2004 sudah mengenal lah. 2008 mulai panggung ke panggung. Inggih, Oke. Tapi sejauh perjalanan bubuhan pian ini kan berarti sudah anggapannya sudah belasan tahun kayak itulah. Seberapa penting gerang menurut bubuhan pian madihin ini gasan urang kita, urang banua, budaya kita kayak itu? Ya, karena penting banar karena kan kesenian kita ini salah satu identitas daerah kita jua. Jadi kan apalagi madihin inilah nang kita bahas ini salah satu kesenian yang kadada daerah lain beisi, hanya di daerah kita khususnya urang Banjar. Mungkin ada jua di daerah Tambilahan, Riau dan lain sebagainya. Tapi itu urang Banjar jua. Oh, udah seru. Iya. Urang Banjar jua. Banjar anu jua. Aslinya lah. Jadi penting banar kita menjaga kesenian madihin ini karena ini tadi salah satu ciri khas dari Kalimantan Selatan khususnya urang Banjar nih. Nah, ya. Bujur. Apalagi urang Banjar tuh kan identik dengan pantun pempantun. Nah. Dan di madihin pun ada Sabuting pantun pantunnya. dulu lah. Iya, iya, iya. Pantun, pantun lah. Pantun apa? Nah, lah jalan-jalan ke Martapura. Ay, bungas. Cakep. Oh. Ke Martapura, ka Pelaihari. Inggih. Hari ini hostnya badua, cantik kaya bidadari. Oh, Masuk kan? Masuk. Langsung Masuk udah briefingannya tadi lah. Nomor WA pula ujungnya nya mencari nomor WA. Ya, hai. Oh, jadi bubuhan pian sudah dasar bujur jam terbang tadi pang Nita lah, sudah taasal langsung kawa maulah spontan, uhuy, kaya itu lah baruangnya di sini lah. Inggih, tapi amunnya Fadil kan hanyar terjun jua nih di 2015. Apa garang nang maulah pian tertarik handak mendalami madihin ini, Pan? Iya, pertama kali melihat ya Sahril lah. Kada, kada, kada. Saya tuh ganal bajunya. Ada jadi dulu tuh pertama kali melihat di televisi dulu tuh waktu So Anang Ian, Bapak Haji Anang Sarani lawan Maestro Madihin, Bapak John Tralala. Jadi melihat beliau dengan keindahan syair dan rimanya, ulun tertarik melihat madihin. Oh, sekalinya madihin ini rami lah. Oh, sekalinya madihin ini lucu lah. Nah, dari situlah tertarik dengan madihin. Madihin. Belajar pertama kali di mana? Lawan siapa? Awalnya memang otodidak. Oh, otodidak. Inggih, tapi pas sudah panggung ke panggung, akhirnya belajar dengan Bapak Jumairi, Maestro Madihin Pakem di Barabai, terus lawan Bapak Haji Anang Syahrani. Wah, langsung lawan maestronya lah. Ya Allah, luar biasa. Mbah tuh tetamu lawan belahan jiwa pian. Ayo, bujur banar lah. Jadi kalau terpisah, coba bayangkan bila pian terpisah, lain milenial apa, lain madihin milenial ngarannya lah. Coba kan ada jua istilah jodoh. Jodoh. Langsung gini. Bila pian kada bejodoh, kada datang rezekinya. Nah, jodohnya diingkas rezeki ya. Iya. Jodoh di rezeki karir. Jodoh. Jodoh di karir. Nah, ini jadi tetamu sidin ini awalnya tahun 2017-an kalau kada salah lah. Habis itu pamulaan tampil badua lawan sidin itu sekitar 2018. Awalnya kami berdua tampil kada cocok. Ay, kenapa tuh? Kada cocok karena dengan karakter yang berbeda, jadi formatnya belum menemukan, jadi kayak, ah, kayaknya kada cocok ulun pakai lawan pian gitu. Sama aja. Kayak kita bahas lah ya. Nah, jadi pas tetamu lagi di tahun 2021 kok, 2022. 2022. 2022. Nah, jadi betamu di salah satu komunitas, boleh bisa kita sebut? Boleh. Di Gerakan Ekonomi Kreatif Nasional atau Gekraf Kalsel. Oh iya. Nah, jadi tetamu di situ rancak berdua, berdua, berdua. Sampai akhirnya di Jakarta disuruh dipaksa berdua tampil. Oh, jadi awal mulanya kada sengaja jua lah. Sengaja. Oh, oke. Jadi tampil berdua langsung ke Jakarta. Langsung ke Jakarta. Jadi dari situ hanyar dapat chemistry-nya lah. Masih belum jua, alhamdulillah. Belum jua. Belum jua. Kerancakan dipaksa dan akhirnya mau kada mau rasuk berdua. Paksa kayak itulah, rancak dipaksa. Awalnya coba-coba. Awalnya coba-coba. Nah, inggih. Akhirnya rasuk sampai wayah ini lah. Inggih. Jadi bila dikiau ke mana-mana berdua pasti. Inggih, sesuai permintaan. Ah, sesuai permintaan. Misalnya orang berdua, berdua. Inggih. Orang bertiga, ya berdua jua. Sama aja. Yang penting ada berdua kayak itu. Iya, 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 iya. Oh, panjang jua loh perjalanannya sampai bisa rakat menemukan belahan hati tadi lah. Iya, menemukan chemistry itu nah lah. Ini pang manakip kami. Tapi kula-kula ini dasar bujur bangga banar kita orang Banua lah, karena kan bubuhan sidin madihin milenial ini sudah sampai keluar jua, membanggakan Banua kita sampai ke nasional, luar dunia sudah jua lah. Alhamdulillah luar negeri sudah. Sudah jua. Luar dunia kada. Kalau ini anu universe sebelah. Universe sebelah. Belum ada undangan. Belum ada. Makanya Banua masih membutuhkan. Nah, ini bujur. Nah, ini nih dasar bujur. Ternyata generasi muda kayak itu lah, hakun langsung terjun menekuni sebagai pelaku seni, melestariakan warisan budaya kita, kula-kula ai. Tapi sejauh ini bubuhan pian badua kayak apa gerang tantangannya dalam melestariakan madihin ini? Suah kah ada kayak kisah-kisah apa nang kayak aduh ngalihnya lah kayak itu. Iya, nah. Atau kada semangat, habis tuh kayak kalau binian ada jua kada mood lagi nah kayak itu. Kalau tantangan-tantangannya ada jua kah kayak itu nah. Menghadapinya. Pasti ada ya kalau pasti ada setiap apapun itu pekerjaan, apa itu seni apapun itu pasti ada tantangannya ya. Karena kehidupan ini pada umumnya memang didasari dengan tantangan. Nah, kayak tadi jua ditantang bedahulu ya lo pasangan akhirnya rasuk nah. Nah, jadi dia selain daripada chemistry atau di dalam grup ya kalau mungkin pandangan masyarakat ya orang kayak apa. Jadi kan kami ini kan versinya ini kan versi anak muda gitu. Madihin-madihin nyeleneh-nyeleneh kayak apa gitu ya kalau. Nah, jadi apa nah versi ini kan khusus apa namanya genre padahal kita kayak anak muda ya lah. Tapi kita mencoba jua supaya kayak apa nang aslinya ini tetap bertahan. Jadi nang pakemnya tuh kita pelajari lagi. Imbah tuh kita mencoba tampil di manapun kita cobai gitu nah supaya madihin ini apa namanya, kawa didangar lagi di masyarakat manapun, di kalangan manapun ya kalo, baik itu pejabat atau masyarakat, kita kenalkan lagi. Kayak apapun tantangannya, karena sudah hobi nih ya kalo, kita lewati aja baimbayang. Ya, tantangannya itu biasanya memang pasti ada wanti-wanti dari orang-orang lah ya kalo. Yang namanya memang kami ini ada madihin apa, modernisasi kah, kolaborasi, jadi pasti ada sedikit tantangan. Jadi tantangannya tuh kita memperkenalkan budaya kita nih lewat anak muda dengan cara kolaborasi, itu pasti ada tantangannya. Ya kalo, Bang Ariel? Bujur. Makanya nang kita apa namanya, berinovasi segala macam. Pasti. Pasti ada berbagai macam wanti-wanti dari tuha jua supaya jangan sampai berinovasi, tetap boleh tapi jangan sampai meninggalkan yang Kepakemannya. Asli. Nah, iya. Yang kepakemannya tuh yang maksudnya yang kayak apa? Itu ada namanya struktur, struktur madihinnya. Kayak apa yang awal-awal betabi di awal, terus memecah pepantun, terus itu penutupnya kayak apa. Itu kan ada sub-subnya lagi yang di dalam-dalamnya itu kayak apa. Nah, itu yang perlu dipelajari oleh para pemadihinan, apalagi kita anak muda yang pemula kayak inilah. Iya, makanya rajin misalnya ada orang handak belajar, "Kak," jar, "handak belajar pang," jar, "madihin beatbox," jar. Nah, jadi biasanya tuh kami sebelum kami lajarin kayak itu yang Abang Ariel, biasanya kami lajari dulu pakemnya kayak apa. Dasar-dasarnya. Dasar-dasarnya. Dasarnya lah. Madihin asli itu nang kayak apa. Nah, kayak itu. Itu di mana kawa belajar, ibaratnya pemula nih handak belajar lo, handak tahu dasar-dasarnya dulu kayak itu, Kawa kah langsung ke lawan buhan pian kah atau memang ada komunitasnya biasanya madihin? Iya, kalau kita nih lah handak belajar mungkin padahal nang bagusnya tuh belajar kan lawan maestro-maestronya. Iya. Kita kan kayak ada guru Anang Syarani, ada Suanang Ian, terus di Hulu Sungai mungkin ada tetuha-tetuhanya jua. Tapi misalnya bubuhan pian supan kan misalnya beda umur nih. Nah, jadi pandiran nang nyaman tuh kan lawan anak muda, anak muda aja. Bisa lawan kami, bisa lawan bubuhan beramian kedatangan ya kalo, kita jelasakan. Di situ kan lebih nyaman ya kalo. Berarti tapi kalau di Banjar sini adalah komunitasnya memang atau wadahnya kayak itu madihin? Kalau komunitas ada, namanya itu Madihinesia, yang mana Madihinesia ini komunitas madihin yang ya satu-satunya di dunia lah yang orang. Iya, ada Madihin sedunia ya. Sedunia lah yang orang. Sedunia lah. Di mana ada orang Banjar nang handak madihin, kawa masuk Madihinesia. Bahkan bukan orang Banjar aja ya kalo. Iya, ada orang Bilahan. Orang-orang Jawa, orang Bugis, orang Indonesia handak belajar. Belajar, Iya, pokoknya madihin kayak itulah, kalau di Madihinesia. Iya. Madihinesia. Itu apa di mencarinya di sosial media ada? Atau media. Sosial medianya kayaknya nggak Belum aktif. Belum aktif. Oh, ya, belum aktif. Tapi dari bisa punya nama aja, oh, iya, karena memang kumpulan nih, nah, ini biasanya kami masukkan tuh yang orang dasar bujur-bujur yang handak. Oh, berarti komunitasnya by WhatsApp kayak gitu kah? Oh, by WhatsApp. Oh, berarti bila handak lah bubuhannya nih belajar kayak itu ya, kalau langsung handak masuk grupnya, berarti kawa langsung bepadah lawan Bisa lewat kami, kami bisa lewat sosial media kami pribadi gitu. Nggih. Nah, karena dimasukkan di grupnya, habis itu hanyar dilajari di situ lah. Berapa lawas biasanya kalau pemula nih handak belajar? Tergantung orangnya. Misalnya orangnya sudah bisa apa, musikalitasnya bagus, apa, daya ingatnya bagus, mungkin ya sekitar sebulan, bahkan nggak sampai sebulan sudah bisa. Itu sudah bisa apa, menyairakan aja atau salajur manabuh ininya Ya, kalau jua? Sudah komplit tadi dasar-dasarnya sudah ada, mungkin bisa sampai komplit menabuhnya. Tapi kalaunya untuk improvisasi masih mungkin belum lah, mungkin dasar-dasarnya aja. Tapi kalaunya orang itu dari nol, betempo tapakannya belum bisa, menyairakan lagu belum bisa, nah itu kada kawa Talawas pang kayak itulah. Talawas, Talawas, kada kawa menentukan. Sekitar 50 tahun lah. Kada sampai salawas itu jua lah. Berarti buhan pian lebih daripada 50 tahun ya. Tapi berarti sebenarnya orang tuh kawa kayak itu lah. Kada nang harus bisi bakat nang bisa banyanyi aja atau nang bisa basyair aja. Tapi sebenarnya orang-orang awam tuh kawa jua lah. Nah, pertanyaan bagus ya kalau Bang Ariel. Tadi kada semua orang bisa banyanyi itu jar bamadihin. Ulun kada bisa banyanyi, tapi ulun bisa madihin. Jadi ketika dengan keinginan kita kuat untuk belajar sesuatu itu pasti bisa kayak gitu. Apa aja itu. Itu ajaibnya Fadil nih, misalnya ada keajaiban, delapan keajaiban di dunia. Iya. Fadil ini masuk ke yang ke-8-nya. Masuk ke delapannya lah. Karena Fadil ini dalam madihin dia on tempo, nada masuk. Ketika benyanyi, nada sudah amburadul, tempo kemana itu tahu lagi dah. Nah, jadi kawa. Kawa aja kayak itu lah, kawa orang rancak tuh kayak aku kada bisa benyanyi, kayak kada bisa pang madihin. Bisa, bisa, bisa. Tapi memang belajarnya butuh perlu waktu ekstra yang lawas lah kaytu ya kalo, Bang Arya. Orang tuh belajarnya mati-matian ya kalo. Mati-matian. Jangan sampai belajarnya sampai mati, jangan. Intinya usahanya. Apalagi pas masih belajar lah. Inggih, inggih, inggih. Bagus banar langsung mengklarifikasi sidin. Berarti pian semalam awal banar sampai berapa lawas sampai bisa Oh, kalau untuk dulu tuh basairnya bisa, basairnya bisa. Tapi untuk menggabungkan, mengharmonisasikan dari muntung ka tarbang itu belum bisa dan itu sekitar hari-hari handak guring madihin dah. Oh, kayak itu. Jadi sebujur melancari, melancari, lah, mun ada waktu. Nah, itu ngarannya dasar bujur niat banar lah ya kalo. Saking niatnya jadi setiap jadi aja bujur jadi urangnya lah. Nah, jadi urang. Jadi urang. Bujur pulang. Karena kan ulun urang kampung kalau bahari itu. Ketika melihat almarhum Bapak John Tralala kan bisa keliling Indonesia, sidin dengan madihin, bisa menghidupi keluarga lewat madihin. Ulun tuh handak jua nang kayak itu, kayak itu nah. Jadi alhamdulillah dengan madihin, dengan belajar bujur-bujur, alhamdulillah kawa jua. Kawa jua apa nih, menghidupi keluarga lah. Menghidupi keluarga keliling Indonesia, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, iya. Paling berkesan nih penampilan buhan pian, penampilan pian di luar negeri kah atau misalnya di nasional yang paling berkesan? Ulun paling berkesan tampil di TVRI pang. Oh, iya. Kayaknya nih minggu depan pulang lah. Saban minggu, saban minggu kita lah. Tapi inya menyambat gitu di semua channel. Nah, jangan dipadahakan. Tapi kalau memang berkesan semalam tuh ada memang di, ada ulun merasa berkesan banar tampil di 24 delegasi negara waktu itu di Bali. Bali. Itu yang Elon Musk datang, Pak Jokowi ada. Nah, itu sih yang berkesan banar kayak alhamdulillah kayak itu nah kawa kayak itu nah tampil dengan berbahasa Inggris. Oh, itu Inggris. Bahasa Inggris malah. Kada full pang bahasa Inggrisnya, cuman kita mix lah antara bahasa Indonesia. Banjar-Banjar British kayak itulah. Wah. Kada ada bahasa Banjar itu semalam tuh pang, karena memang kemarin tuh kan kada ada orang Banjar, yang ada kan orang luar, luar lawan orang kita Indonesia. Jadi mun handak bahasa Inggris full kalau pina orang Indonesianya pulang kada paham ya kalo. Jadi ya kami campur-campur gitu nah bahasanya. Oh, berarti bahasa Indonesia lawan bahasa Inggris sedikit-sedikit lah. Dibalut lawan. Oh, tapi tetap mengenalakan bahwa ini nih asal Kalimantan Selatan, asal orang Banjar kayak itulah. Isi-isi materinya tuh mengenalkan kita Kalimantan kayak apa, Banjarmasin kayak apa, isinya tuh tentang itu. Berarti handak maulah syair itu meriset jua lah buhan pian, mengonsep dulu. Riset, riset. Riset, kalau konsep apa lebih ke riset lah. Kita harus tahu dulu acaranya acara apa. Jangan sampai acara seminar terbawa materi pengantin yang Bujur, bujur. Tiba-tiba materi ulang tahun kalau. Nah, itu sih. Itu yang salah satu yang paling berkesan. Di Bali lah. Nah, kalau yang di luar negeri tadi tuh pang, di mana itu? Di Malaysia. Malaysia. Oh, di Malaysia. Itu orang Banjar jua lah, kan di Malaysia ada jua loh orang Banjar loh. Itu kemarin festival budaya perbatasan. Perbatasan. Jadi berbagai macam seni juga ditampilkan. Masyarakatnya pun campur-campurkan, ada Melayu, ada kita kan, jadi tergabung di situ. Ada Dayak dan lain-lain lah. Luar biasa banar lah. Tapi amunnya Kak Syahril paling berkesan di mana? Paling berkesan salah satunya itu di pas kami mendapatkan anugerah komedi tradisional. Nah, ini semalam viral banar. Oh. Ya, di situ termasuk salah satu pencapaian kita jua. Tapi kami ibaratnya handak harus lebih berkembang lah daripada itu. Tapi termasuk berkesan lah. Iya, bujur banar. Pas kita tampil di situ karena kita budaya madihin bisa ya bersaing dan bahkan menjadi pemenang lah di antara daerah-daerah yang lain dengan seni-seninya yang luar biasa. Alhamdulillah madihin bisa unggul paling depan di situ. Iya, alhamdulillah kada kalah jua madihin kita nah, dibawakan bubuhan sidin badua nih. Bujur, bujur. Apalagi sudah dimodernisasi ya kalo, jadi kekanakan wahini, Gen Z, Gen Z wahini gin banyak nang ketuju ya kalo. Nah. Tapi ujar bubuhan pian nih kan membalut lawan seni madihin ini lawan beatbox jua kayak itulah. Nah, tuh kayak apa tuh cara bubuhan pian mengenalkan lawan beatbox tuh kayak apa cara perpaduannya lawan madihin? Biasanya memang kalau kami madihin kan daripada monoton per penampilan, kami gabungkan jua ada aksen surprise di dalamnya. Karena ulun bisa beatbox, jadi ulun yang membeatbox, Padil yang memadihin. Oh, tapi ini pang tetap lah jua. Kalau ini sebagai ibaratnya surprising aja. Jadi kami lepas dulu gendangnya, jadi kami nanti terakhir kami bulikakan lagi. Oh, itu yang tadi kada meninggalakan pakemnya tadi ya kalo lah. Marwahnya tetap jua ya kalo, walaupun di ada mix lawan yang kekiniannya, ininya kada tertinggal betabuh. Kecuali konten. Oh, nah, ya, konten lagi. Apa namanya, terhalang durasi kan kita itu. Oh, jadi ini dasar bujur ini paling membedakan madihin Banua lawan nang lain kaytu lah, ada ini surprise-nya kaytu nah, kejutannya. Lawan beatbox jua tadi. Inggih. Nah, sekalinya kada karasaan jajahai kita nih bapandiran ya kalo, lawas banar. Padahal banyak nih nang kita ai, Belum tuh, belum habis lagi pertanyaan. Awak kita ke belakang, ayo. Awak kada tambah durasinya nih. Iya kalo, sayang banar tapi kada kawa jajahai. Kena aja baasa pulang ya kalo. Artinya maundang pulang lo. Undang pulang kaytu lah berarti anaknya. Tapi terakhir gin gasan Minggu depan masih anu. Minggu depan kita mau pulang kamarian lah. Harapan bubuhan pian terakhir gasan Madihin Mania atau kesenian madihin di banua kita gasan kula-kula sabarataan mungkin. Nah, harapan ulun untuk Madihin Mania mudah-mudahan semakin maju, semakin eksis, dan pastinya selalu semangat untuk melestarikan kesenian budaya kita, karena mun kada kita siapa lagi? Nah, bujur banar. Ya, apa yang pada itu sama aja panang ulun. Lawan jua ulun berharap semua kesenian Banjar itu maju dan bisa mendunia. Kada hanya madihin, tapi semua budaya Banjar bisa mendunia. Ah, luar biasa. Ini berarti gawian kita sabarataan lah, gawi sabumi memajuakan lawan melestariakan budaya-budaya warisan budaya kita Banjar, sabarataan. Bujur banar. Nah, Jijah, habis sudah pemandiran kita lawan bubuhan Madihin Milenial, ya kalo. Jadi ini sesi terakhir ya kalo, kami mengucapkan terima kasih banyak nah sudah datang ke TVRI ya kalo, menghibur kita sabarataan. Bujur di Habar Banua. Iya, bujur. Nah, kula-kula sabarataan jangan kada ingat tarus saksiakan Habar Banua ya kalo setiap Ahad ya kalo, Jijah. Inggih. Setiap Ahad jam 5 sore dan saatnya kita mengakhiri ya. Kita batamuan pulang di kamarian minggu selanjutnya. Bubuhan pian jangan supan Babahasa Banjar.